Kansu Wumo Gusii. Chingana ndo mwancho murigere bwegeta seni kya Ndizi TV ekerokoro kwegena kwa neuna nogenderete kwego kya asemero birionsi egeta seni kya Ndizi TV nigo cyaragire cinse sato ekeronta itego kwariganya eri onko manyimuna nara ya yankwariganirtie asenchera ere yo wekiranu nyara nabakondera gotonyora asensemere ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News aso mutandao Twitter nabo tweetwetra @Ndizi TV News poigase website yaito tonyore wetra www.ndizitv.org .ke erio togendere gukumanya manke ndeto kwariga ninkumanya yankwariganeretie asenchira ere yo bwekiranu korenderi tangan kegima tigana kumanya gatiari nkwariganeretie asenchira ere yo bwenye na botoro joboro sana asomonto o muswadi oromo buraka akourwe ako ataito kounererwa ebintu bya yasa okore byasa tiga kounereria baunchoreria sengencho nkwerigeria bare abateneneri bechinyumba cyo kwego kya baboriria abanyanyimbo sabaye bari abakoro kabaranje tigabatigane bakanyenga kiyabeike bachikuliye kero kyabagatiga bayiguse mbayegwa abari bibechaye kuganya aba director bakoro gotiga wesonania no bokoreri bwabono asobori bibechaye Niwaambia ya kwamba lazima tuteremushe bei ya unga ikuje chini. Umurai wense Dr. William Ruto koria ira yo gukoro muchando bogokonga kubo gimasaba Kenya asogokeania amaguriye binto Mwancho murigereria ya munaenda mangi ikaranso ikengo manya senchira ere yo wekiranu ere tariane Evelyn Osero kabana nchwe komerio omo MCA bwe wodi ya Ibeno Steve Rika nigo abaga korao kwena na kwebitanda ucha senyagitari ya Ibeno na boigo enyagitari ya Nyamagwa unenchira yemo yogokinia ebirenko bye asechinyagitari na boigo koyo nekiabuna aba menyukorwa senseme yo banyorire obubwenya asenchira ere yo bwororo chinyagitari echo nigo cyanyora ebitanda bya kerengo kya igoro mono ebitanda bya ruete ense ya USA binatokumanyiwa n'umurikeito Josephat Amisi Eriokoene kiabuna ebirengo byobachanu benyereko bigukina ime county ya Kisii anene ime wodi ya Ibeno bono nigo omwemse we wodi ya Steve Rika nyaraka bagakora abamenyi benseme yo anene koena na ebitanda bibire ebinyareko bikorosiwa ase kerengo keigoro gochigokonya abaruire anene ime yenyagitari ya Ibeno na baigo ya Nyamagwa kwa kangambye mono ase abana baito bali bamenyete ngumbu asoko enyora nyagitari yeto yanka sira nyankira ne familia yabo boitera ase umusani oba bakora mase company okoro ku service to road orule sabali entambe ko chakatana entrege tanda Ibeno nando gantire kende Nyamagwa como akira ngambi yamono egere nyesaya baseseni kokonya nyesaya bagukora byenande okomenta Oluocho yoro omotenerwe company eyo imense ya Kenya nigatebire ebitanda ebinigo bikoroseriwa asese America naboigo nabyo ebitanga nigoika ime ya orogongo rwa Africa naboigo konyora libaga lya bene koene no gocha ase wodi Ibeno oyo tebire boigo abachaki be company eyo nigo bare aba Kenya anene abana borogongo rwa gusikurwa eward ya Ibeno. The innovator and the inventor of this bed was born and raised in this county, actually in this village that we are in right now. And it was his dream that when we start doing market penetration in Africa, that Nyamagwa and Ibeno ward, Kitutu Chache constituency, Kisii County, let that be the starting point, because it's a symbolic story, because even for him that was the starting point. And
we thought charity begins at home, and so the major African drive had to start here, however small this place is. MCO yuwe wodi Ibeno Stibarika nigatebire ebyongati ebitambokero ebyanyaratoka bakulira abamenyi be wodi ya Ibeneira elio ebirango byobachenu binyarekoba ebya no watebanga bono abana inchimbato egas bagato achinguru cyuko basabire bintu bono alitu abatebeti no tugenda te ko baikirani ekogera magendero tako era siri tukelimo no ine kero mane yasaje tukurandiri ngana gato tigirite nga ingana ndi arengo ndiro nande ndibo amagendero gotogo kora stokunyala taito kora tukolepi astogo ikia ibisa kubigo che bichego tunyuranga twakoletega Kitangani kwa kayo mheshimiwa sana aso ko tunyura ina itari enero ya the latest facility within our sub county kwa kama mshukuru na mheshimiwa kwa shukuru sana aso wanjira na barande ndanda yake yakonya baroire nende ngo teya baroire bache enya gitari ya itongo pare nendo tutagete enya gitari kine erengana cyabuke umutaibo sawa na tabira sana boigo abamenyi be wodi ya Ibeno nigo bagokeire anene getambokero ekyo MCO banyareko bakwira kubaterana amona abaire amona abasani koheneke abuna amagandro anyareko bagagochira anene abamenyi abo be wodi yo anya nyasaye tayi nyasaye ne roto eta abana abu na abana uba sokire kogenda gokorera abahamate chinsego eta gokorera Kenya gokorera abauri mwenge ngima ekiagera nyasaye otabaete mirobelie miya gwatwara na endi gwachakeire nkaga igasenya gitari yetu ngetandagia chirenge takonya sebinte bingi kuripoteri gataseni kia Ndizi TV kurwe wodi ya Ibeno ime constituency enyalibali cha cheme county ya Kisii eliterane Josephat Hamisi Muyamono Josephat Hamisi ase oroboti ururikiranu ebunke ye county ya Nyamira nigo ya itrio roboti ruoko beka chikamati echirachi kuligereria opokoreri ase serikali ye county ya Nyamira monogeri bwebunke yo enokokero nigo ainekia oroboti uruo na otana chikamati echionji chigokonya ase ugukinia opokoreri bwe county ya Nyamira omurike itokoro ase county yo job manki no oroboti uruo ase nchira yobwime kubwatekana nerichiko nigo chibunge chie county chibwenera chekorosya chikamati chokorana kuringoria oboteneneri bwe county ebunge ye county Nyamira njaetia oroboti igoro yoboteneneri bwe chikamati asensemo enene yanchirana oroboti oruo. Will as many out of the similar opinion say aye? Aye. Will as many out of the contrary opinion say nay? The ayes have it. I experienced with them, and I know now they must have followed this report from the source to where we are now. And I want to say that this one was not interfered with. I'm associating myself with it, and I'm saying that I support the report. Omonogeri bwe bunge ye county Nyamira Enoch Okero nate babunige tambokeri kyo ngechiko bakonya asoboteneneri bwe county komiti mbali kirikigo kikonyara kwa gukora obulingoria gose role kurukuya oversight wikia se iki department kirikire ensemeli ende ya serikali ya executive yo mo governor nali era bamenyi be county Nyamira eira bunambale yange okora emeremo nagoikerania chira babalierete igolende ntandeta somoro ulikuko beke bunge tiale asogo kolegas eria abana inji ba expected bunge ya itekole yongo na gusuka tole weekend ndo wende konyora ba chief officer to wende ko vet abo wende ko babwende te kolingo likuwa se eke gwangu yechi committee ekitwa etirero igolende gochimotune wiki enyi konyora olenga ngona ko kora toramangana yechi serikali chetu konyabeka in place nonya nigo kungsana na kwaba egati abateneneri bechi ward igoro yoboteneneri bwechi kamati. You know, I'm worried because I was in the justice but scrapped from a budget, and I know that the speaker is not going to do this again. If you do good, the kickback will be good. If you do bad, the kickback will be bad. And we are watching, Mr. Speaker, sir. Kolende mbaiwanana na gwancherana kubwaterana elinde gusukia account Nyamira bosio. Wanachama wa Azimio walikuwa 9, wa Kenya Kwanza wakiwa 2. Kwa hivyo namuunga mheshimiwa Nyambati kwa kukubali
tumedhulumiwa, tulikuwa tumedhulumiwa na kumpendekeza Mheshimiwa Lamek Square. And with all due respect, I support my fellow member. Kurwase bunge County Nyamira, Ginko reporter ya Ndizi TV, Job Maangi. Miyamono Job Manki ase oroboti ururikiranu kurwase county ya Nyamira kiratokoira na ase county ya Kisii nigo abaremia kurwase kemeri yechae bagenderete kwemurunganiria aba director abakoro askeri baotena nigo bagoswana na nobokoreri ase kemeri ekyo yechae nabono nigo litkoria rero aigati abaremi kurwase ebunge ya South Mugrango bomachoge chache bonchari egati echinde bakoro kurobekana kwa murembe ase factory ogembo kuboria aba director abwa koro kwerusanania no bokoreri bwabono na kwa ba director bayachinga kinyororo kurwa bokoreri burobya na gokinia sector yoburimi bwechaye muri keito Sara Nyarangi Otita na ikirana sensemeyo na otwarganira roboti urwa senchira yobwime okongusanana okukwarorekanire gati yaba director abakoro na bali abajya bachorwa se factory ya Ogembo gose zone 11 nigo kwaireire abaremi gwesokia na kworokia okogechigwa kwabo ase batebire nigo babachora ba director baya kubwatakana nelichiko na kuganio bokoreri oboya nseyo mo board member ombasa umweno na ba director bande gwete obororo bonene obororobo igo bokoru ne bintu biri aba director bari abakoro bagokora bakorete ekagera tugacha gucha omukutano ekara tuache to omukutano eyere memorandum of association tuaeteti igo tuaeteti nga tong'anyi share chigende omonto oyomo asomurimi ekara tuakorete igo tokaruororo tukagenda tukachora aba director aba barobisi igo tuababege to obisi legally asengenjo tuachenje tirichiko ikabe kureyemo asomonto oyomo nigo aba director abaya baikiranirie amagenderero atari make buna abaremie bubasanga negetaseni kya Ndizi TV bakwenekia tatu chorta abaya ngitu abeto morongo tukabachara mugaso igoro araba director ga pesa basa to busy ngitu kuli musara buno muntu ulikiro musara obisi akonyora musara kro mutie mtu achande kama tukamange togokore rupaka chisiringisano paka chisiringisa to bono iga omwako yo twakorera tubuya paka 19 shillings ase chinga kiechio nigo abaremi babaganirie aba director abakoro otiga goswana na obokoreri bwa director barabisi ase bamuganirie omo director ombasa umweno na ba director bande korema na kurobo koreri asabaremi intumo na tuachore etajitara kitachitwachora intosha negete na chirocho njira salikende kyosi nanda abandi batake korera mekakurumaiga abantu bali barameke tukurumaiga bali babegeta abantu bakona kubaka masoya kera wakati ekerore tachiri omonto okoriye gasi sora otagete omurike igagokora asimisa sanayo gwancho omurike omotebie gasi nero goseteyo aba director abakoro twabate into bwatimeremo emeremo twakora interview toka abante gasi abantu bali twaete gasi barakora ngaki yabo nigo bamochirie obotenenerio bokoro ase gotaikirania maganio y'abaremi chingaki barenga bisi egento kende batongenete kumusa barenga omororo ori goche factory ga omororo twaganyire emiaka na ruti atyawa na yomoto tugachaka bira kitabia arenge nsa chiro chi arenge nsa chi akwamete ga none yamote iyo abaragita bakoro bachibo abayi bachibokiri echigashika kare gokora bari kuri kamukaya uri kamunoya uri kamuiso komwabo Sara Nyarangi Otita, Ndizi TV. Mbiamono Sara Otita ase oroboti ururikiranu abateneneri bechi nyomba chyo kwego kya naboigo emebogane anene korwase sub county ya Nyamache nigo beso kire na kwemurungania askiri bagoteona nigo bakunereriwa naba obisaba bakurigereria obokoreri ase chinsemecho nabano nigo baganirie serikali ya county ya Kisii kurigereria engane yo na kwenekya buna obokoreri nkurwegwa bure ase nchira ya bene eryo korwa chinga kinyororo gochya sebaria bagokore mirimo ase chinyombecho na barabwo kwenyorera engere yabo Mildred Mumanye noroboti urwa senchira y'ubwikiranu
magega y'ebinyenyi bya COVID-19 kolemalia obonchorolia ao aiga Kenya nigo nonye nabo abaonia bemeboganio n'ekinyombo ky'okwegokia batemire na kubokia esekte yo. Abateneneri kurwa e-county ya Kisii sub-county ya Nyambati nigo basanga amakongu na kugikelia obonereri bogendrete ase obonchorolia bwabo. Asere twacha asokolero musibatyo oyo moito ememba yaito Nyambati gaiga okoroku divina fiuka baya ekoroku na kambu fiu serikali njai chabuoye asomo public charity alengo na county commissioner wakaruhusia maruaye alenga se counter wakanyaira maruaye aberire na serikali ase omutinyo yomo omusibati oyo orusirie biasara mono nabo torocho bororo sana ase omonto omusibati oromo buraka akourwe ataete kounererwa ebintu bia asa okore biasara bia no nyama gosoga kobororo abantu mbatakira baisaranza bakwana baibwanana ndeni kwa mako kugenderera teringa kieria bakaimokiri baja kwarasia abantu baito ne chungu nigo boigo bagwakanigwa ebango aserigoririe igoro nabo bisabaria bagusangereria ebangeyo asebaganirie ekianigwe etogwakana chilensesi chire igoro mono elensesi ekoronga public charity etoko yakana eine county egotwakani elensesi ya lika eine county egotwakani elensesi ya single payment eine county egotwakani toko bolinga elensesi yentu etutegetebe yemo tego tunachichilensesi chinyinge kurwa se business yemo tunachi elensesi yemo naande abantu mbarogo chiali ase biashara bitaiyo murigereri kerase murigereri ngaki omonto ria sawa kore business yeri yaye ngaki mugwente ko munachi elensesi esengeje twensi nkorigitore korengana na barubo nigo baganirie bari bakubarwanereria goikigwa mutuye kigambero ilio obwene bwabo kororekana ndotagete abo bisaba ba serikali batekeribu atua bairukotini elinde bagambibu honya tobwata amagosa tokore biasara bibe tigango omontaiche procedurally honya tobwata amagoso we are taken to court ase chinga kiecho nigo bagania omugavana bwe county ya Kisii Paul Simba Arati wasanania na gukora omuchando yo ontagete monkonye Simba Arati mwesona ni bwango monkonye munancho mukungo mubaraka ngwirigeri mbwata abana bagosoma amaene nanga misiru sana tokonya ngobwati ebintu ebi mono ase biasara ebito tokonya ke togendremo tutochengo muchito egero tangana ase Kenya ngima Simba tokonya abanyabiasara nintu tobwate ebange nene togwakana gochia ase county yao yinko reporteria egetaseni kia Ndizi TV letaliane Mildred Momanyi Mbia mono Mildred Momanyi ase oroboti ururikiranu chingaki eserikali agendrete kwene kiabuna omurobiri wa masomo CBC obeire gogoikiranirwa ase chiskuru au nigo abarimu bagendrete kwerera emechanderia bawetera eyo anene era chikorete bitango aso goikirania omurobiri oyo muri Ndemo Stephen nabwa gotarira eskuru ya bamura ya St Joseph Nyabigena awase abakagusangana abarimu abo baerera egati yemechandeyo aiga na skuru ya St Joseph Nyabigena Boys egotoka ensemo ya South Mugirango asa chisemi chigenderete another days is a correction of it no nyechinkwa na igoro yomuroberio CBC chibwatite inse ntwari komanya bune skuru eyero bereti kwariga aboro kigubekera sikia gatano na kabere grade 7 omwaka ole bosio abarasoe imya junior secondary. We are not very clear about it. One, the training has not been done adequately because it's only a handful teachers that have been trained. It's just a sample from even a few schools, so we are not yet clear on it. The government has said that curriculum
the junior secondary will be domiciled in the secondary section. And in our school, we have done the first phase of the CBC classroom. Again, take again kego chaka nkeli kole merwe mechanda somo chaka no. Gati yabo, no kuburo kwe birasi visa ine via grade 7, okole merwe vitabu biganeiri, okole merwe bumanyi voice ina saba orokia igoro ya grade 7, gati ye mechande ende. So, in terms of preparedness, the ministry has put up 2 classes. Preparedness of the teachers now is still the big question. Majority of the teachers are not aware of what they are supposed to do. We do not have materials. The teaching materials. Oko vaga techi secondary chinde chiko chiko tuara abaoro kigube miake meke kokolgana abamwe ababarase birasi bya igoro. Oko igwana kibirengera lino chandonde abaoro kia bate birora chiko begetiro. We are going to receive very young kids, yeah, compared to what we are used to in a secondary school. So we are seeing a situation where if you have like the under 12, under 11 boys and girls coming into the school and mixing with the other boys, I think obviously it's going to be a challenge. Maybe some of us have not been trained on how to handle these young ones, but hopefully if the ministry prepares us and gives us the requisite training, I'm sure we'll be able to handle that. Eye ngati yebinteka mati ogo tukomoroberio OCBC imense akenyera bege kurigeria sobo ime koeneki okubwata no kuyankobo gati ya serikali n'ababwata ni bechisemi. So it's important that the government, or rather the ministry, in its training should also sensitize the teachers on how to handle the minors who will be transiting to the junior secondary. Ko reporter ya Ndizi TV korwa sense mwanya bigenda boys South Mogirango Elietaliane Ndemo Steven. Miyamono Ndemo Stephen ase oroboti ururikira numura wense Dr. William Samuel Ruto ni gagendrete no murobiri obwo kwagacha usubwo gachiwe chinyomba aseri golirense uyomanyekanite buna affordable housing nenjire moyo koeneke buna abakenya babere bagutwara obuyimo bwororo ukwana chinga kyacha kyo murobiri yo asensemo ya Kibra imyo mu Nairobi Ruto ni gabaga kolia chira chiamagendro au anene kwenana amalibagali amabaga ose amabaga ase abasae nabo igogo chiakoeneke buna ligolirie binto buna obosiri abere likoira na inse egatia magendro ndamanke. Katika hii mpango hapa tutakuwa na nafasi ya ajira ya vijana 2,500 katika hii mpango. Najua nyinyi mumeniambia ya kwamba mnataka ile kazi mtaani. Sikizeni. Mambo ya kazi mtaani ni mambo zamani. Ile kazi mtaani ya kuokota takataka na nini hapana. Tuachane na hiyo. Sasa kazi itakuwa hii. Niliwaambia ya kwamba lazima tuteremshe bei ya unga ikuje chini. Na hiyo safari ya kupunguza gharama ya unga na gharama ya maisha tayari nimeianzisha. Tayari tumepopatia wakulima wetu mbolea magunia 1.5 na tunawapatia ingine magunia 6 wazalishe chakula, ndio chakula ifike hapa ikiwa bei nafuu na bei ya unga tuanze kuiteremusha. Mimi nataka niwaambie hivi, wale walioharibu hii mambo ya unga mpaka ikafika shilingi 230 walikoroga hiyo mambo kwa miaka 4. Si ndio? Si waliharibu kwa miaka 4? Munipatie tu mwaka moja peke yake nitakuwa nimenyorosha.
chingaki ekyo Ruto boigo nigabaga gukwanira iguru yogwa kane bango asate babuna eria magendro kororokana imense ya Kenya oika kero yomo guchakira baraya banene be serikali goika omwananchi wa kawaida ababe bakwenekia abuna bakanire bango. Mimi nitafanya na hawa viongozi wenzangu, lakini kuna ile lazima hata na nyinyi mfanye, si ndio? Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, na mimi nawauliza nyinyi na Wakenya wengine wote, vile tutaweza kudeliver, vile tutaweza kuhakikisha kwamba tunatimiza, tuwe na barabara, tuwe na maji, tuwe na stima, tujenge hii manyumba yenu. Kila mmoja wetu lazima alipe ushuru. Kila mtu lazima alipe ushuru, si ndio? Kila mtu alipe tax. Tumekubaliana? Mambo ya kulipa ushuru is not negotiable. Hatuwezi kuwa jadala ya kulipa ushuru. Na kila mtu, tukianza na sisi ambao ni watu wakubwa, lazima tulipe ushuru. Kama mama mboga anang'ang'ana mpaka analipa shilingi 50 kwa kanjo, mbona sisi wengine tusilipe ushuru ya Kenya jamani? Okwana chingaki ekyo mugavana we county ya Nairobi Johnson Sakaja nigamwa kirambi ya umurai wense asugo chakia emirobirio ya magenderero imense ya Kenya na otebabuna aba Kenya bonsi mbachiko inyorwa ase serikali ya Ruto anenase okworobereriwa ubugima. Asante kwa kufikiria mambo ya hadhi, dignity ya mwananchi wa kawaida. Na excellency umetuonesha njia. Hawa wananchi ndo walitunusuru. Hawa ndo walibaki na sisi. Na sisi tumesema hatutawasahau wananchi wa kawaida wa Nairobi na wa Kenya. Na mimi nawahimiza wale pia kwa serikali ya county, kwa kila kitu ambao tunafanya tufikirie hawa wananchi wa kawaida kila siku. Yule mwananchi ambaye amekaa kwa kitongoji, ambaye amekaa kwa slum, he is as Kenyan as ule mwananchi ambaye ako Lavington, ambaye ako Karen. Magega ye kamati ye bunge kounenkia abawaziri abachoretwe n'umurai wense Dr. William Samoei Ruto igoro yobokoreri buri barachikorwa gochiase abakenya litkolia rero nigo ekamati eyo yabage kubwatoka oroboti bene awase abawaziri emeronke 23 baba bagoitaberanwa noyomo gokanwa Penina Malonza uyo choretwe buno muwaziri asensemo yobotari nero bakago kwanwa gosekago kanwa asekeria buna taikeranetiaria ganeirie chingaki arenge kunenkiwa nonyana bo nigo egati ya ekamati gosegati ababunge anene korwase obomo bwa azimio babagukana abawaziri bande gati yabo Aisha Jumwa nabo igo Mithikali Nturi. Having obtained her clearance certificate just like all the other nominees, including the Attorney General and the Secretary of the Cabinet, did obtain their clearance certificates from EACC, KRA from the Directorate of Criminal Investigations, the Office of the Registrar of Political Parties to state whether they are active members or officials of political parties, and the Higher Education Loans Board. Honorable Speaker, it is also on record that this particular nominee, Ms. Penina Malonza, has not been charged in any court of law in the past 3 years. Honorable Speaker, I'm only enumerating this because it be misconstrued, Honorable Speaker, that having looked at her qualifications, having looked at her integrity, the committee did not find anything that would make her not pass or suitable as a cabinet nominee for tourism. It is only out of the one-on-one interview. I want to state it to the country and honorable members in this house that in consideration of everything that was tabled before the committee, there was absolutely nothing adverse against Penina Malonza, and her case now rests in the hands of the honorable members of this august house for you to decide what you want to do with her.
Omwanchi umurigere goikiraga iga no ngukurira amaye chinsesato asenchira ire yo boikaranu bia mana sogochora kuba 9 na bali bonse baba kubwatira 9 kwenekia onse awikira senchira ire yo boikaranu na barabuni gonko bakiranga mbia mono nyora na bakwendera gotonyora se website yaito wetera www.ndizitv.or.ke aso mutandao Twitter na bagotwitwetera @ndizitv_news ensemo ya Facebook tonyore wetera Ndizi TV News Digital na baigense mere ya Facebook ni gora tonyore wetera Ndizi TV News erio togendere gukumanyia mange ngukaneria oburigere boro bya chinga kichonsi na waigo obutko boro botairwe karit koria ankyo iretariane Evalino Sero orutwa bwatranere kwene kia chibi chanerio gicha wikeira senchira ya bene niga kurukwa Petronila Mukeira.